back children to the third part of the chapter, that is working with the tables. So today we are going to start the topic that modifying a table. So before starting this point, we have to see what the topics was read in earlier videos. What are their topics? The first one is how to create the table, and second is how to enter a data. So as we know that as we learn all these things, now today we are going to learn about modifying tables. So children, as we know that table has rows and columns, so today in this topic we have to learn about the tables, that how to modify them by deleting or inserting the rows and columns, because we have only two things to modifying a table. The one is inserting and the second one is deleting. So let us start it from the first topic, that is inserting the columns and rows. So children, as we know that when we enter the data in a table, so after entering the data in a table, you can make changes in the data as needed. So you can insert rows, columns or cells in the table to accommodate new contents. Okay, and similarly you can also delete some rows and columns from the table. So while creating and entering in a table, you might need to add columns and rows in between. So Word provides the facility to add a new columns to the right or left of any existing columns and insert rows above and below the existing rows. मतलब जो हमारा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है चिल्ड्रंस, दे प्रोवाइड्स अ फैसिलिटी, वो हमें एक फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं कि हम उसमें इंसर्ट और डिलीट रोज़ और कॉलम्स अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, उसमें मॉडिफाई कर सकते हैं कि हमें कौन सी रोज़ चाहिए, किसके साइड में चाहिए और कौन सी कॉलम हमें हटानी है, किसके साइड की हटानी है, तो वो आप इसमें मॉडिफाई कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। कैसे करते हैं ये इंसर्टिंग हम कॉलम्स एंड रोज़ की एक टेबल में, वो आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो उसके लिए हमारे पास कुछ स्टेप्स हैं। सो लेट्स स्टार्ट इट फ्रॉम द फर्स्ट स्टेप, दैट टू ऐड अ कॉलम, क्लिक ऑन द टॉप border of the column adjacent to which you want to insert a new column. The second one is click on the layout tab in table tools. Okay, now the next one, click either on the insert left or insert right button in a rows and columns group. So an empty column inserts in a table as per the chosen option. So as we insert the columns, we can also insert the rows similarly as we can insert the column in a table. So children, just have a look on the screen. There is a table, okay, in the Microsoft Word. This is the window for the Microsoft Word. So look at this step. This is the insert button, and there is, when you click on the insert tab, your table will have, look at this window, there is the some options are given. You have to click on the layout tab in the table tools. When you click on the insert button, there was a table tools will appear, and after table tools there one more options will also appear, that is layout tab, and then we will click on the layout tab. There after clicking, these options will appear on the screen. So there are some options are given, the insert below, insert left, insert right and insert above. So children, this is the window for the inserting a column and column in a table. तो इसके लिए हमें क्या करना है कि जब हम फर्स्ट इंसर्ट बटन पे क्लिक करते हैं तो हमें एक टेबल इंसर्ट करने के लिए आता है, जो कि टेबल हमने इंसर्ट करी है। उसके बाद हम उसमें डेटा एंटर करते हैं। जस्ट लुक एट दिस, आपने डेटा एंटर किया है। अगर आप चाहते हैं कि कोई भी एक कॉलम या रो उसके जस्ट साइड में आ जाए, तो उसके लिए हमें क्या करना है कि हम पहले लेआउट टैब पे क्लिक करेंगे। लेआउट टैब पे क्लिक करने के बाद हमारे पास के कुछ ऑप्शंस आएंगे, ठीक है। उस ऑप्शंस पे देखिए लिखा हुआ है, ऑलरेडी पहले से ही गिवन है कि इंसर्ट अ बिलो, इंसर्ट अबव, इंसर्ट लेफ्ट और इंसर्ट राइट।
So children, as I told you that if we are going to insert the column, then we will select these two options, that is insert a tab left and insert right. And if we want to insert the rows, then we will select this insert below and insert above. In this picture you can see there is a, we select the insert left. So this is our table and this is the left and this is the right of the existing columns and rows. So we have to select, if we select the insert left, then rows column will appears on the left side, and if we insert the right options, then these new column will appear on the right side of the existing columns. So similarly we can also if we select the insert below, then the row will appear on just below the existing row. If we select on the insert above, then the row will appear just above the existing row. So this is all about how to insert the rows and columns and how to modify the table. The second topic is how to deleting any rows and columns from the table. So let's get started with some steps. So first one is select the row and columns that you want to delete. वो रो और कॉलम आप सेलेक्ट करिए जिसे आपको डिलीट करना है. देन आफ्टर दैट यू हैव टू क्लिक ऑन द लेआउट टैब. उसके बाद आप लेआउट टैब पे क्लिक करेंगे जो आपको टेबल टूल्स ऑप्शन में मिलेगा. उसके बाद सेलेक्ट द डिलीट ऑप्शन इन द डिलीट ऑप्शंस इन द रोज एंड कॉलम्स ग्रुप. फिर आप उस ऑप्शन को सेलेक्ट करोगे जो आपको डिलीट करना है, एनी ऑफ देम रोज or column, and then choose the delete rows and delete columns group in the drop down menu. जब आप लेआउट टैब पे डिलीट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तब आपके पास दो ऑप्शंस आते हैं. एक आता है डिलीट रोज, दूसरा होगा आपके पास डिलीट कॉलम्स. अगर आपको रोज डिलीट करनी है तो जस्ट क्लिक ऑन द डिलीट रोज, एंड इफ़ यू वांट टू डिलीट एनी कॉलम्स then just click on the columns from the delete groups which are mentioned in the drop down menu in the layout tab. So this is all about how to delete any columns on a rows. So children, I want to tell you one more thing, that there are a very simplest method that how to delete the rows and columns. So this is the best way to delete. That right click on the selected rows and columns that you wish to delete and select the delete row and delete columns options from the shortcut menu. If अगर आप कोई भी डिलीट करना चाहते हैं, कोई भी रो कोई भी कॉलम, तो जस्ट राइट क्लिक ऑन द सेलेक्टेड रोज. कोई भी जो रो है आपको डिलीट करनी है उसको आप जस्ट सेलेक्ट करिए और उस पर राइट क्लिक करेंगे आप, तो आपके पास एक शॉर्टकट मेन्यू आएगा. There are two options are available, the delete rows or delete column. So just click on the delete row and then you will find that your rows or columns will delete it. So I hope you all understand that how to delete and how to insert the rows and columns. So this is all about the modifications in a table. Modifications of a table. So thank you and have a nice day.